Nino me 37, To pa Yecu. Ento in pe lalar. Larre kekeni wa ki wan. Pe ilworo Lubanga ki ngolle pwod ma rom ki megwa, ento en pe ki bal. Po pira Yecu ka ka idwogo i Kerri. Adada awacci, tin bibedo i polo kacel kweda. I kom cawa abicel me dyeceng, piny ocidde macol licuc i wi lobo ducu pi wang cawa adek kulu, nio wa cawa abongwen. Bongo kicika me ot pa Lubanga obar dyere opokke aryo. Aba, amiyo cwinya ki kwona i cingi. I kare ma luwimony dong oneno gin ma otimme, opako Lubanga kun waco ni. Deyo obed bot Rwot! Ada, man onongo dano ma kite atir. Lucefu me Arimataya, ma obedo lamema ma kite atir me kacokke madit me dini, olego twero ki bot Pontio Pilato me kwanyo kom Rwot me ayika ma pud peya ceng opoto i nino maleng pa Rwot. Otimiwa kica, watye ka lubo kor lyel pa Rwot. Ajolowu ducu, wubin wudony ma peya nino maleng me yweyo ongukowu. Lok pa Yecu i kor yatariya mina gen nining? Ka onongo atye ngat acel i kin jo 12, onyo ngat acel i kin mon, abitamo nyo awinnye nining?